Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu beci ekkán ferecani, afsus zahir goríbolla buli añí boiccí onorar muúntu. Toi onoráttu, onorar hañsé añí ekkán request goijjúm, ar onorar hañsé ekkán añár zedún niki viewer ókkol asó, edúnottu añí ekkán yián zainto saiyúm. Añár viewer ókkolottu óito fare hámaka añárar Rohingya koumolla adot, doiya, muhábbot asé de yían añí becibák zani de. Kiyólla? Añár video saá de yíanottú añí buzí fari de Rohingya koumolla ador, muhábbot, doiya maiya asé de yían zana za. Kiyólla? Añí aziya e óite cúru óite akéri foijjonto, e foijjonto añáre Allaye añár zubanottún añár koumolla ekkán faida noó de endilla ekkán añí hotábattára abas noó tulí de hétolla. Toi aziya yó añí ekkán beci ferecani dekír de yíantu dui din, tin dinor, mani boiyar zeto din lóti cúru óiye, céc ze din óiye, é din lóti dekír. Mone nobuzér, añáttun ekkán hók asé falla, añí uggúa Rohingya koum hísabe añáttun hók asé falla, en hoiyóre añáttun ekkán hók adai goitté mone hoór, añár báiyaindóre loiyóre. Añár báiyaindór muúntu hotá yián hoiyóre añí añáttun añár hók añáttu adai goitté mone hoór. Tóile zedún niki añár viewer ókkol asó, édunottún hók adai gorón, añár yián fúniyóre tarár hók, báiyaindór hók, báiyainde zeddúr niki taráttu toufik asé, eddúr fura goríbo, ar ítarar hók ítara adai goríbo. Te aziya saiyúm, añí ekkán video dekkí, Aikkafor Bogaddhifor dúdu balur sor banai félaiyé, ar koborostánottún manúic ókkolor dúa murda ókkol uçíyore, tulíyore bácai loi giyói. Endilla Korballa moidan ói giyói de Aikkafor Bogaddhifottún. Toi báiyain, endilla zudi moidan boni zargói de zudi óile, ar asé hoó manúic, Allahu alom, éçe bútore ziín niki mori fúri, báci fúri, ziín niki basi faijjé, baiccé, ar no basé de ín duniyairottú giyé goi, Korballa moidanot mazé fori giyé goi. Añára fottí zonottún zodi ador muhábbot, añár koumolla, añár adoror muhábbotor, endilla Rohingya koumolla zodi ador doiya zodi tákile, e ziníccánor hóbor loiyóre onora ze zeddúr faro eddúr onora tarár hañsé tíyo, tarár basi asé de ítarar zorulotoré fura goríbolla onora fottí zonor hók, ítarar zorulotoré onora fura goríbolla tarár hañsé hañsé zaiyóre tíyo. Allaye mal doulottú no homaibó, Allaye mal doulotoré barái dibó. Toi yíanor mazé añí ekkán báiyaindór hañsé bicí ferecani zahér gorír. Tóile Allah toufik no de añí ezzonoré. Tóile añí ezzonoré zodi toufik dito, añí ezzone goittám, añí honikore no hoitám. Tóile docor laçi ekor fuñza. Doc báiye miliyóre zodi goillé, yíanor mazé doc báiyor usíla loiyóre tará mili zuli tará kessú, tará zorulotoré kessú añára furai faijjúm. Añára fottí ek báiyainde yíanor hóbor saiyóre, yían loiyóre konthák gorí, Allar waste añára añár koumolla, añár decóittalla, añár Arkani Rohingyalla, añára tarár hañsé hañsé zaiyóre tíyai. Kiyá? Tarár modotgarot zodi añára zodi no tíyai, ar din endilla mosibot añár uore yó di fare, tuáñr uore yó di fare. Toi báiyain lé, Allar waste endilla ziín niki Aikkafor hárit ki okto Mamra Fattirkilla, ei zaga mazé ziín niki hóti óiye, hóti iín añára honó diyóre honó furai di faijjum de noó. Ek foóror faní ek foórot dile no bóre. Hámaka oddók tái zagói. Tóile añára zodi 1 thiañ fari, 2 thiañ fari, tarár zorurotoré zodi añára zodi ekkána gorí becottú homai fari, añára yíanor mazé Allar hañsé juaf di faijjúm, ar Allar hañsé añára suafor baki óiyum. Añára zodi, ar zodi íin sai saiyóre zodi añára thattha moza gorí de zodi óile, añára Allar hañsé juaf di no faijjúm. Ze Allaye tuáñre añáre cúzuk diyé, e Allaye añáre adde tuáñre eriyó no dibou. Toóu báiyain, añár tuáñr hók ziyán asé, yían añára faillé shortcutor mazé fottí ek báiyain de añára zorulotoré, tarár zorulotoré fura gorí diyum. Añára zodi tarár zorulotoré fura gorí di, Allaye añárar zorulotoré fura gorí dibou. Toóu añár toufike no der deri, aññí zodi mone mone erada gorí, aññí hámaka Allar hañsé suafor baki faiyum de, ó, zeén niki aññí eçé kessú modot goijjí, aññí endilla tarár zorulotoré kessú fura goijjí, endilla hoiyóre añáre Allaye e suafor baki yían gorí dibou. Te ó báiyain, endilla Alla, ze Allaye añáre sristi, añáre onoré sristi goijjé, añáre zigoré toiyar gorí diyé, e Allaye hoódde aññí no gorí baade hás dile aññí niyot goijjí de yíanor mazé, aññí goijjí de yíanor suaf dibou hoilé, ar zodi gorí faillé hondilla suaf dibou, hondilla dibou fán lage, Allaye sailé endilla di fare. Toóu bái, añára, ó báiyain, añára zodi sogé sai táki zodi, añára zodi yíanor uore zodi añára zodi hékmot zodi no gorí de zodi óile, Allaye añáráre dhoóñr dhoóñr ki azab ókkol diyóre boi táibo. Te étalla hoóidde mor báiyain, Allar waste fottí ek báiyain de añára yían, e giyói de thaim yíanoré añára kiyal goríyoré, añára zaré Allaye toufik diyé, e toufik yían loiyóre añára báiyain de ikká hát barai diyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor yíanor saiyóde yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.